Ucitaniu cullis als sgles 12 e tre, un rebiscul literari. Trobaduus e trobairits, los consòs, canton la finamu e sa beruts. Fuguèron segon los testimoniatges escritches, vidas e rasus, detèxs biografiits breèus e cansonñè manuscrites, a l’entour de 2.500 troba e un vintenat de trobaïrises. Tèra a utcitano. Gabauddá nu a transmes los escritches de catorrze turbaus. De mestellesfigurron catre fenos. Calusuna que los truizees gabaudanesos? Aquí dunques. As a laís d’Altiè, du maizelo de Na Liñace, na Castelliuza dono a berñatu instalado en Gabaudá en seguido de su maridache, mas tabè al mitx de Castelnau e Isèu de Capio. Interesantuzaquelos duos darrierros. Cu pla delorcunsores, Almutz e isido de lailiu de Castelnau Randu e Ièu, donno de Capio, del nom d’un castel situat a l’ro sul caus de mende, son de no esttraiu. Raro son en efièch en aquel eststenes en carro pau favorables a la gen feminino, lascan la possibilitat d’esprimemir per escritch llorurs amu. La finamo constituis en efièch como pels trobadu, lor principal témo de producun. Almuttz de Castelltelnau e Isèu de Capio, Son principalement pour per échanges épistolaires. Dans l'encastre d'un otensu, dialogue poétique, Iseu incarne lo rôle de médiatrices entre Almuth et son amant, Gig de Tourno. Le dialogue d'Hubert per Iseu de Capio se compose d'un solo coblo, un couplet, d'un local à quel le la défense del seigneur Gig. Toute question demandant réponse, Almut Almuth à son tour la plume et rédige une seconde couplet. Che revelo l'infidelità di suo un galant, una fauto pla mal percebida per la sua città, Tussitano e l'agen literario. Almuc s'engaggio dunque su una mano a domandare perdono per sa fauta. L'ussegno Gigge è spietta fauta? Manco di testimonia Gesù Sturiz, che sera sul giudice del debeni da quell'istoria.